Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi marlunngornermi februar 12-ani 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni pisarnermi naannerulaami aallakaatitsissaagut allami aamma suliaqarnerput pissutigalugu. Aammalu aallakaatitsinerput naggasilerutsigu silassaqartussaanngilaq ullumi marlunngornerummat, taamaattorli aallakaatitassarput tikinnassavarput. Siusinnerusukkut innuttaaqatitta ilaata suliniuteqarnerisigut kingusinnerusukkullu suleqatigiittussat imminnut nassaarinerisigut Sisimiuni eqqaassusissiornissaq sulissutigineqalernikuuvoq. Tamanna pillugu unnuk manna aallakaatitsinissatsinni eqqaassusissiornissami sulissutiginnittut ilaat Kristian Lennert Kaastiaat oqaloqatigissavarput. Tassaavoq taanna unnuk manna takutinniagarput, isiginnaarluarisi. Illoqarfitta akia tungaaniippugut, mittarfiup tungaanut aqqusernup ikaartarfiata, tassa Kangerluarsunnguup pulariata ikaartarfiata illuatungaani atinnguani sissap qulaani. Tamaaniinnitsinnut pissutaavoq maani oqaloqateqalaassagatta. Tassa oqaloqatigissavarput eqqumiitsuliortoq qalipaasoq Kristian Lennert. Tassa taanna oqaloqatiginerani sammissavarput ukioq 2006-imi maani Sisimiuni eqqaassusissiornissaq maannakkut suliarineqartoq. Siusinnerusukkut illoqarfiup aviisia aqqutigalugu innuttaaqatitta ilaat Manasse Carlsen Qupi siunnersuuteqarsimavoq imaluunniit suleqatissarsiorsimavoq arlaatigut eqqaassusissiornissamik. Tamatumalu kingorna tassa suleqatigisatta imminnut nassaariaramik taakku suliniarnerat aallartissimavoq. Eqqaassusissiornissaq tassa oqaatigereerikkatta 2006-imi nalliussiniarneqartussaavoq imaluunniit napparniarneqartussaavoq Sisimiut nalliuttorsiornissaa iluatsillugu. Taavami Kristian Lennert Kaastiaat, taanna eqqaassusissiornissaq suliarileruttorparsi, imaluunniit illit tassa suliarileruttorpat, sunaana eqqaassusissiarniarneqartoq? Tassa soorlu oqartutit, eqqaassusissiorniaqatigiit siullermik ataatsimeeqqaaratta sunarpiaq siunertaralugu aalajangivissumik aalajangersimanngilagut. Kisianni oqaluuserineqarnerani Ulla Lennert isummertissimavaatigut pitsaasumik. Tassa 2006-imi maani Sisimiuni nalliuttorsiortoqartussaavoq 250-iliillugit. Taanna iluatsillugu tassa eqqartoriaratsigu manna aalisarfissuummat qangarsuarli. Taanna siunertaralugu immaqa takussutissamik eqqaassutissamik sananiarluta isumaqatigiissimavugut. Tassalu taanna tunngaveqarpoq soorlu nataarnarniarfissuugami siornatigut qangaanerusoq taavalu umiaasanik ningittagarsorlutik aalisartarlutik. Tassa taanna eqqarsaatigeriarakku titartaganngorlugu saqqummiissimavara qanoq ilussaqarsinnaanera. Qujanartumillu tassa iluareeriarmassuk taanna siunniussimavarput. Naak suli akuerineqanngikkaluarluta toqqavissaa sumiinnissanersoq. Kisianni qinnutigereerparput suli akissutiginnata. Tassa soorlu Ole oqartutit imaat akia tungaani inissinniarlugit sissap qulinnguani. Taanna aamma imaanut qanittuummat imaattorlu iluaralugu. Tassa manna piukkussimavarsi nikorfaffigisarput avammut immaqa saakannerlugu taava napparniarneqartussaassava? Tassa taamaappoq. Tassa taanna eqqaassutissaq imatut ilusilersimavara umiaasaq, tassa umiaasap angeqataa, qanga atorneqartartut umiaasaq taavalu aalisartoq nataarnarmik qaqatsilersoq. Taavalu aamma soorunami umiaasap iluaniissallutik aalisakkat ersissallutik. Taannalu tassa bronzemik sanaajussaaq. Tassa taanna siorna aasaq aamma Danmarkimiissutigaara, marloriarlugu Danmarkimiissutigaara suliarinittussarsiullugu aammalu pissarsereerlunga. Tassa kuitsiviliortussaavoq eqqumiitsuliortoq Kristian Rosing. Taassuma aallartereerpaa massakkut taavalu aamma ungasinngitsuani Svendborgimi imaat bronzemik kuitsiviliortussaq aamma pissarsereerlugu. Kisianni akisooq, akisukuluuvoq. Una angissusissaa tassa imaannguatsiarpoq, inuit nalinginnaasumik angissuserput aammalu tamakku umiaasat angissuserisartagaat tamakku ilaaqqinnaarlugit sananiarneqartut tassa millisitaananilu allisitaananilu kisianni nalinginnaasut atorlugu. Taamatut isikkoqarniannguatsiarpoq. Suu, tassa taamaappoq. Tassa kisianni aana ajornartorsiutigilaarput aallaqqaammut tassa manna Sisimiut aalisarfissuugaluarluni qanga. Taavalu aamma assitoqqat isiginnaartarlugit umiaasarpassuarnik ulikkaaraluarluni. Taava sananialeratsigu kuitsiviusinnaasumik umiaasamik. Ataasinnguamik mamilluni pissarsinngitsoorata Sisimiuni. Ajoraluartumik tassa katersugaasiviup pigisimanngilaa. Taava iluatsitsilluta qanga niuertuusimasoq maani nuliata 25 kronerlugu avalaassimasaa umiaasaq tamaani Sisimiuninngaanniit. Taanna ilusaa malikannerlugu tassa massakkut aallartippoq. Soorlu oqartutit umiaasap angeqataa taavalu aalisartup soorunami inuinnaasup angeqataa taanna suliariniarpaat. Akikitsuinnaanavianngitsoq oqatsiaravit taava tassa aningaasassarsiortariaqarsimassaasi aamma aallartikkassili taava taakku qanoq ingerlanneqarsimappat? Tassa soorunami imaat aningaasat qanoq suliarineqarnissaannut ilisimaartariaqaratik paasiniarsaarsimavarput kuitsiviliornera taavalu bronzemut kuinera. Tassa 600.000-illu taakkua akornarluinnaaniippoq akaqassaq inereerluni. Taavalu aamma eqqarsaatigeriarlutik aggiunnissaa ikkunnissaalu taanna imaat. Tassalu fondit aqqutigalugit imaat massakkut ingerlavugut. Ajoraluartumik tassa imannarsuaq oqartuutissaqanngilagut kisianni tassa takkussuupput. Aammalu neriuutigaarput soorlu Sillermi allaaserineqarnerat kingorna aamma maani Sisimiuni ila aamma aningaasaliisoqarpoq ataasiinnaanngitsumik. Taanna neriuutigaarput soorlu maani taanna saniagarput Sisimiuni aamma kusassaataasussaammat aamma nalliuttorsiornermi ikkutassaalluni neriuppunga soorlu firma imaluunniit suliffeqarfiit allat tassuunakkut tapersiumaartut. Taavalu taakkununnga saaffiginnittussat aamma saqqumerumaartut kikkut saaffigineqarsinnaasut. Tassa aningaasaliisinnaasut suli atorfissaqartippasi taavalu tunisiumasut qujarukkumaarlugit. Suu, tassa taanna assorsuaq tunisiumasunut qujanartumillu aamma kommuni paasinnilluni aammalu uani komitemi kommunimi ilaasortarigatsigu borgmesteri. Qujanartumik tassa ukiut, neriorsorpaatigut ukiut tamaasa immikkoortitsisoqartassasoq. Taakkununnga aningaasanut katersorniakkatsinnut. Taava kontoqarpisi soorlu tunniussivigineqarsinnaasumik imaluunniit qanoq taava aningaasat taakku tunniunneqassapput tunisiumasuninngaanniit? Aap, tassa taanna pappiaranngorlugu takutsikkumaarparput, kontoqarpugut marlunnik. Assut kommunimi matoqqasoq taavalu aamma bankimi. Taakkua saqqummiunneqarumaarput. Una kuitsivissaq massakkut suliarineqarnerarakku pisariitsuinnaasimanavianngilaq tamakkua qanoq suliarineqartarnersut oqaluttuutilaarsinnaavisigut? Suu, tassa soorlu aamma naluneqanngitsoq Juuruaqqap eqqaassutissaa taanna pinngortinnialermat titartarsimavara qanoq ilusissaa sannerlugulu siornanullu taavalu aamma imaat toqqavissaa. Tassa taamanikkut suliarinnittussarsiuppara Danmarkimi sapaatip akunneri sisamat. Tassa isumaqaraluarlunga nassaaruma tassa akuersilluni tigussagaa. Kisianni pisariusorujussuugami taamatut. Soorlu inummik toqqakkamik sananiaraanni allaanerujussuuvoq, pisariunerujussuulluni. Kisianni una soorlu aalisartoq imaluunniit kiinaa kimut assingunersoq apeqqutaannginnami ila. Taava taanna pisariinnerarsuuvoq. Tassa imaappoq, pisariuvoq suliarinera Svendborgimi taamatut suliarinnittaaseq takutippaa soorlu una Qasigiannguani taanna suliaasimasoq qanoq suliarineqarsimasoq. Tassa isumaqaraluarama qajaq tamakkeriarlugu bronzemik kuinnagassaq. Kisianni tassa aggorlugu immaqa tallimanngorlugu kipilattoriarlugu kueqattariarlugu taava svejserlugit. Taavalu svejsernera ersigunnaartillugit. Assorujussuaq qinngarnarpoq inunngujaarsimagama tassa tamakkua qangaaniilli aallussaraluakka tassa aatsaat utoqqasaanngulerlunga takuakka. Kisianni tassa pisariitsuinnaanngilaq taanna suliarinissaa. Taava qanoq immaqa sivisutigisumik suliarineqartarpat assersuutigalugu una massakkut suliarisarsi immaqa qanoq sivisutigisumik soorlu kuitsiviliorneqassava? Aa, tassa immaqa ilaasa eqqumiikannissagaluarpat ullumi 2002, 2006-imi nalliuttorsiortussagut immaqa isumaqarsinnaapput kakkaak pigaangaarami taamalu. Kisianni tassa piffissalerpaatigut kuitsiviliortussat ima ima annertutigisut ukioq meeraq sinnerlugu, ukiup aappaa qeqqa suliarissavara. Tassanngaanniit bronzemut kuisinissaa aamma immaqa ukioq. Taamaalilluta aallartiarneqarnissaa pillugu naak aningaasanik akunnattooruteqaraluarluta aamma imaakkami soorlu aningaasat ataatsikkut tiguneq ajoramikkit taamakku suliarinnittussat. Suliarineqarnera malittaralugu aningaasat kittaarlugit tigusaramikkit. Tassami taamaalillugu piaartumik aallartinnissaa siunertaralugu massakkut aallartereerpoq. Una Qasigiannguani siornaannguatsiarpoq napparneqartoq. Taassuma suliarineqarsimanera arlaatigut isumassarsiorfigaluanngilisiuk? Tassa siornaak Qasigiannguaniikkama taanna misissorakku assorujussuaq torrallataagami tupinnaannartumik. Taava nalunnginnakkina suliarinnittoq Christian Rosing. Tassa taanna siunniussimavara aallaqqaammullu taassuma taanna aperiniarlugu. Qujanartumillu taanna pissarsiarisimavara. Tassa 2006-imi taanna napparniarneqarpoq. Tassa ukioq taanna Sisimiut aamma nalliuttorsiortussaagut, ukiut qassimmaagut? Tassa ukiut 250-inngussaagut, imaannaanngilaq. Taavalu aamma una annertujaarpoq toqqavik imaassinnaavoq siunissami ima arlaatigut aamma ilaartorneqarsinnaasoq. Aammalu uaniippoq Ikkarlussuaq assut isumaliutersuutiga, massakkut taanngikkallassavara nuisartoq. Arlaatigut assorsuaq isumaliutigisarpara. Immaqa nataarnaq nuisartoq, naa. Taava tassa immaqa Sassuma Arnarsuaq takanuna nuannissagaluarpoq. Aamma uani piniartut ilaa soorlu eqqarsaatigalugit, piniagassat eqqarsaatigalugit assorsuaq pisuttuaraangama taanna uniffigisarpara. Kisianni tassa una piukkulluinnarsimavarsi, aammalumi isikkiviga tassami avammut soorlu maani immaqa uninngaartoqassaguni taamanikkussamut napparneqareerluni soorlu uninngaarfigineqartassaguni, -ssaguni ingammik aasakkut isikkivik avammut soorlu angallatit pulaajortartut tamakku immaqa nuanniinnassaaq. Suu, tassa aamma uanga isumaliutersuuteqartarama assullu aamma titartaasarlugu soorlu eqqarsaatigut immaqa issiavilersorneqarsinnaavoq arlaatigut nuannersumik aasakkut tamaaniiffiusinnaalluni. Taanna aamma illuliorfigineqarnissaanut piukkunnarpallaannginnami. Taavalu aamma una aalisartoq suliniariniagarput imaanut qanilluni taamaalilluni imaattoq naleqqunnerusutut isigigakku. Taanna qinnutigisimavara tassaniinnissaa. Neriussaagut aningaasaliisussarsiornerup tungaatigut iluatsitsilluarumaartusi, naluara allamik ilassutissaqarnersutit. Tassa taanna assorsuaq neriuutigaarput tassami Sisimiut, Sisimiuniittussaammat ilaa aammalu. Aningaasat tungaatigut imaannaannginnami taama akisutigisoq. Neriuppunga taamaattoqassasoq. Saaffiginnissuteqarniaruni taanna erseqqissumik nalunaarutigiumaarpoq. Qutsavigaatsigit oqaloqatigisinnaagakkit. Ilissilu. Tassalu takoreerparput eqqaassusissiorniaqatigiit suleqataasa ilaat Christian Lennert Kaastiaat. Tassalu taanna pilersaarut malillugu ukioq 2006-imi Sisimiut illoqarfiata ukiuni 250-inngortorsiornissaanut atatillugu eqqaassutissaq napparniarneqarpoq, tassa ualermanna immiussinitsinni tasamani nikorfaffigisatta eqqaani.